Гараж тута сылдьабыт сөп. Гараж тута сылдьабыт. Ол хакка мен баттаҕым аны кучерявый оҕо сөп. Ыдьаҕынан үлэлии сылдьаҕын. Тугунан үлэлии сылдьабын. Ону бүтэһик стадия биһиэнэ автомат бороту турар гаражка. Ону туруду тааны бүттэ. Онтон таккан барабыт диye курдук. Дьэ ону олохтуор хатымакка турар, һэ пружинатын эрийэ турабын. Бартык тиритии, хорутуу, көлөһөн, уһума батыктаах не билии турар, онно пружина эрийэ турар. Онно Ол биһини кытта биир киһи баар электрик. Мин көрдүгэр буолар һэ. Туох көрдүгэр буолар. Көрөр диин. Киһим чугаһата онно киинэ улуукка малакын да диэти. Хата да буоллун. Электрик. Электрик вот тогда дьэ. Туох кинетин туойан бардыны диэн ханаатым һэ. Он оказывается киһим режиссер эбит. Никита Новгородов диэн һэ. Он привет. Кини ол киниэхэ ол бастыы кинэҕэ токуйдаатым дьиэбэр хатаммын. Дьэ Бу шанс буолла. Үтө күннэн күндү күөх экран көрөөччүлэр, эфиргэ асчыттар биэрии уонна ыытааччы мин Константин Матаналов. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Сарыл Кириллин. Үтө күннэн. Дороголорун. Сарыал Сунтаар улууһун элбэх оҕолоох ыалыгар бастакы оҕоннон төрөөбүтэ. Кыратыттан бырааттарын көрсөн, от-мас тутуу үлэтигэр биккиллэн ханнык да ыарахантан толлубат буола улааппыта. Ол да сиэринэн, тутуу тэрилтэтин тэринэн, тимиртэн оҥорор, тэрийэр үлэлээх. Тус үлэтин таһынан куйаар ситимигэр тэттик устуулары таһаарар, өссө ахсыс киинэтигэр уһуллан артыыс аатын ылар. Быйыл «Присутствие» киинэҕэ уһуллан үгүс көрөөччү биһирэбилин ылла. Сарыал икки кыыс амарах аҕата, эрэллээх кэргэн, ыччаты күүстээх үлэҕэ үөрэтэр, ыҥырар, көҕүлүүр сыаллаах үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьар саха ыччата. Бүгүн тугастаан көрдөрөбүтүй? Биһиэхэ бүгүн икки блюдолаахпыт сөп. Бастакы блюдобыт горячая закуска кудук буолан сөп. Это куриная грудка в беконе, сливочно-чесночном соусе. Духовка буһарып. Духовка буһарып, маны дэбби оҥоромурамы духовка угаайахпыт сөп. Уонна иккис блюдобыт салат креветка с мандаринами. Бу дьигинэ историялаах, ону аажу кэпсиэҕим. Бастаан Бастаан биһиги мантыкпытын Түөс, куурусса түөһэ дьэ? Грудка түөспүт. Маны биһиги кыбастыыбыт уонна рулет курдук оҥоруохпут манна. Бекоҥҥа эриэн Бекоҥҥа. Все. Бекоммут тамандык бэлэм. Уонна лишний бытын Түргэнник э тух түргэн аһылыктын көрөдүм хандара. А, түргэн. Бу на быструю руку диэби курдук буолар да. Маны биһи духовка барат де. И маны духовка. Бу Сарыал онно бээн туох идэлээх строительбин диэтин дии. Антон хагалаан кэпсэтиэххэ ча. Тимир тутуунан дьарыктанабыт. Ата биһиги гараж, склад, ангар тутан таһаарабыт тимиртэн. Уонна сэндвич панелинэн обшивкалаабыт. Сөп үлээппит биһиги бу быйыл бэһис сылбыт барда. Сөп. Бу мына пергамент хадыр тегбекпин наха баҕарабын. Бу пергамент. Аны биһиги ложкабыт. Спасибо. Хантан төрүттээхпин диэтин хары? Бэйэм Хунтаартан төрүттээхпин. Хунтаарга улааппыты. Куоракка улааппытым. Э, куоракка улааппытым. Хунтаарга төрөөбүтүм. Оскуоланы тугу бартым барына. Дьоннорум көһөн кэлбиттэрэ. Уонна, соответственно, автомат эмиэ көһөн кэллэҕим дии. Оннуга. Онно атын бэйэм тутуу үөрэҕим тэддин да? Бэйэм үөрэҕим атын менеджмент управление организации диэн сөп. Мен бу тутууну хаддах уонна ханна сөбүлээппиний диэн этэр ыытар буолаххытына Кореяҕа биир сыл олорбутум уонна үлэлээбитим. Хэп онно мен инженер альпомщик этим. Небоскребтары тутар этибит. Онно сылдьаммын сөбүлээбитим мен тутуу диэни. Сеул куоракка олордо. О, туох араас араас куоракка. Аа, көһө Көһө дьана. Ханна новостройка баарынан дии курдук. Сразу бастаан тиийдэ тиийээт үс ый дьигинэ үс ый туохка үлээтэхпит буолаҕа. Буолаҕа үлээппит, буолаҕа үлээммин токуйдаатаам дии хайдах гынан атын үлэҕэ боруобалаан көрүөххэ сөбүй диэн. Ол хакка тутуу үлэтэ престижнэй этэ. Ону тутуу үлэтигэр киирэргэр эн хотя бы кыракый базовый тылы билиэххин наада, корейский тылы. Ону, Үөрэттэ. ону олоруммун токуйдаатаам дии. Үөрэтиэххэ наада эбит диэммин. Ол иһин чыгым хаук мачу кумарая. Үөрэтэхпит кырытык базовый тылы, ол тылы үөрэтэммит биһиги чэ боробулаан көрдөхпүт. Стройкаға киреммит. Стройкаға киреммит деп бөһөбүлээстим үлэтин. Вообще бэйэтин процеһын. Во-первых, хачта үрдүк үлэтэ мен көрүүбэр тэпчики оҕус уонна опыт по атын дойдуга дьон хаддах үллиири, дьон хаддах хамнанары, хаддах токуйдууру ону бартын губка курдук обурар тахпыт. Бартын обураммын дьэ манна кэлэммин табаарыспын ону ойбун кытта үлээн хагалаатахпыт дии. Бастыгы забор туппуппут тимир. Онтон сервис туппуппут и понеслось маннык тутуу. Ото холур? О, хоҕуруу дойду тутуута онно биһи тутуут эмиэ арыы разницалаах буолтаах дии. Тоҕо хатан кыһыммыт тымныыта. Температурный режим бар Температурный режим бар. Онна ол дойдулар быдан инники баран иһэллэр бу. Инники хардыыларынан баран иһэллэр, ол иһин кинилэр хайдыылара күүстээх, ол иһин кинилэр технологиялара, кинилэр токуйдара мала атын оҕус биһиттээҕэр. Ол иһин ол знанияны бартын аҕалан даже вплоть туохха дьону хайдах хамнатан үлэлэтиэххэ сөбүй диэн да дьону хайдах хамнатан диэн ол аата тэпчик үлэни хайдах гынан чэпчитэн үлэтиэххэ сөбүй диэн оннук гынан үлэ түргэнник барар үлэ тэпчикидик барар условиялаах буолуохтаах условиялаах буолуохтааххын условиялаах буолуохтааххын дьоҥ сыһыана үчүгэй буолуохтаах наар бэйэҥ кинилэри кытта сылдьаҥҥын инниги сылдьыаххынаан дьоччоҕо биирдэ эрэ эйигин кытта сылдьар дьоннор бииргэ инники диэки баран иһиэхтэрэ. Олох туох курдук вдохновение дьоҥҥо биэрэҥҥин олох вперед астара тураҕын. Уруут былыргы эһэриигэ оннук живытта. Эбэһээт ол туохтара инниги сылдьарды. Ол иһин бары олох хапытааннара ол иһин духтара олох быдан тахха көтөҕөллөр. Сөп курсаны биһиги ылабыт. Маны биһи үчүгэй баайтык Омут биирдии биирдии Төһдөөх одургу дьэ? Бу түргэн. Түргэн эбит. Маны сөбүлүүбүн диэн потому что кини түргэн, на быструю руку. Дебби үлэлээн иин кэлэн бараҥҥын, ханнар сылдьан кэлэн бараҥҥын түргэн маатык буһаран. Буһара охсон дьэ. Буһара охсон. Дьоҥҥу күндүлүөххүн сөп була. Дьэ сарыл, эти үлэбитин кэпсэттибит. Туохха киириэххэ аадьо. Киинэҕэ уһуллубутум диэбитин дии. Хас киинэҕэ дьинтэн Билиҥҥи счетунан краткий метрдыраахтаххына ахсыс киинэ буолар. Сөп, ахсыс киинэ буолар. Бу билигин буола турар «Присутствие» диэн киинэ премьерата буолбута. Ол Аны вопрос бар. Хайдах гынаммын биһиги киинэ түһэ албыппытый диэн. Вот, ону ыйытыахпын баҕарбытым. Сөп. Ону случайности, не случайно диэн ону этэллэр буолалар. Гараж тута сылдьабыт. Сөп. Гараж тута сылдьабыт. Ол хакка мен баттаҕым аны кучерявый оҕус. Сөп. Дьаҕаны үлэлии сылдьаҕын. Тугунан үлэлии сылдьабын. Ону бүтэһик стадит биһине автомат бороту турар аһына гаражка. Ону туруду тааны бүттэ. Онтон таккан барабыт диye курдук. Дьэ ону олохтуор хатымакка турар, һэ пружинатын эрийэ турабын. Барыта тиритии, хорутуу, көлөһөн, уһун баабатыктаах не биди турар, онно пружина эргэ турар. Онно ол биһини кытта биир киһи бар электрик. Мин көрдүкөр буолар, һэ туох көрдүкөр буолар. Дебетим, ну, кырытык ыпаппын буолла дьаһата дии, ону просто кырытык другим занят буолла дии. Онтон киһим чугаһата, онно Киинэ уһулуохха маабаккын да диэтэ. Хата да буоллун. Ана электрик. Электрик от да дэр. Туох киинэтин туойан бардыны диэн ханаатым хэп. Он оказывается киһим режиссер эбит. Никита Новгородов диэн хэп. Он көрбөлкана привет. Кини ол киниэхэ ол бастыы кинэҕэ токуйдаатым дьэбир хатаммын. Дьэ бу шанс буолла. Бэйэбин маннык көрдөрөөрү вообще хатынар да хатыммат ту диэн. Ону бэйэм туохтаахпын сөбүлүүбүн. Маны боробулаан көрөбүн. Сафикуна баҕалыста. Боруолаан көрөбүн, хатынар дуу, хатыммат дуу диэн. Хөпсүс Туох оруолун хайаатын? Онно этэр буоллаа дии. Мин эйигин биир ролга көрдүм диир. Палач, палач рола. Дьэрэ? О, палач диэн аахтым киирэммин, оказывается, правая рука бандита эбит. Буруолаан көрүөххэ диэн буолла. Буруолаан көрдүм, онно дэбби хөбүлээстим. Ону тугура хаҥараҕан текстин үөрэттэ. Ону основной играта мимика. Икки үскэ турурут, онно кутукпутун. Турара. Хас минута диэтити? Күбэ минута. Күбэ бэбис минута. Чөтүк бус. Так, ажы халаппытын. Халаппыта кириэхпит де. Халаппыта кириэхпит. Дьэ ону Палаш ролун диэтэ. Дэби хөбүлэст. Тугун атмосфератын, вайбын иһигэр буоларыгар. Вообще атын эбит хэп. Зритель кинотеатрга олорон көрөр де бүппүт картинатын. Онтон ол исигер хыртаккан башы атын картина эбит. Ол барта хүббе отут чодон киһи олох биир хылга хуруккал хүрүклии дьаллар. Оператордар, гримердар, звукачтар, режиссер, продюсер бары олох Шубба команда күстээх үлэтэ бара турар хэп иһигэр. Ону еще ол актер ол на актер балааны бастакы тугум парикмахер кэлэн батакын көннөрөр, кэлэн гримныылар, костюмер кэлэн туора хайыр. Ону хадара для меня что-то новое было. Ону хадара еще баяны хөбүләстим вайбыт. Саҥа сүүрээн диэ кудукта. Онна ол хакка мен өссө туох буола хатыыр хыджабын. Блогер диэ курдукта. Дьоҥҥо бэйэм үлэбин хырдытан көрдөрөөрү. Онно ол камераттан куттанабын. Хатаан көрбөппүн камераҕа. Телефон камерата хатаан көрбөппүн. Онно ол иһин киинэ уһулар дьэ онно улахан элбэх камераттан халлыбат буоллахпына, кыракы телефонтан уже ааһан уһулуохха Оннуга. Диэн токуйга киирбитим. Дьэ онно оннук гынаммын сөбүлээн бу билиҥҥи күҥҥэ уже ахсыс киинэ. Үчү бааты кинотеатрга. Номно аҕыс киинэ дьэ. Номно аҕыс киинэ. Дьэ онно бүппэтэ буолу дьаһаныыбын өссө даҕаны үчү баай роллары киинэлэр предлагайдан көрүөхтэрэ ону биһи эмиэ оннук. Ото сүрүн орол ото ханнык оролу сөбүлээтин ча? Ити аҕыс киинэттэн. Бу аҕыс киинэттэн хаамай маннык үчүгэй сөбүлүү көрбүтүм диэн бу аллараа дойду төрдүс серията сериал. Ону сөбүлээтим, потому что ити киинэ тугу таарыйар, бу жизненно биһиги событияларбытын аргыны утарытар киинэ. Дьон ону көрөн хотя бы хас эрэ кыракый быраһыан аргыттан тохтуон сөп диye үөрэтэр, үөрэтэр уонна көрдөрөр исходун. Допустим, эн аргыһы буолаххына туораттан бэҕин көрөҕүн, хайдаҕын. Ону хин токуйдатар киинэ. Ону тылым элбэх, мимикам элбэх, ол иһин кыратык атын аҕыс урууллаахпын. Ол иһин. А так бу билигин кинотеатрга буола турар «Присутствие» диэн киинэ. Эмиэ кутталлаах. Киинэ. Ол биһиэхэ бу хаха хирбитигэр новый формат, хоррор, триллер. Как бы ужас и как бы не ужас диye куттук. Сөп, олус маннык психологическое, необычное киинэ. Бисис күммүтүн хайдах умнан кэбистин. Ол күнэн олус да кэрэтин. Эти өйдүүгүн, били сахалыы халадаайгын. Ону кэт. Эйиэхэ олус барсар. Мин аҕам суох Акарычаан. Мин эйэлээхпин эрэ. Дьиэбитигэр ким эрэ кырдьыктыы баар быһыылаах. Бастыы мүнүүтэттэн эн киинэни көрө олороҥҥун наар туохтаах олороҕун. Долгуйаҥҥын, переживайдаҥҥын тугу тутаман олорор. Онтон дьэ бүтэһиккэ уже биллэн барар хайдаҕын, туоҕун диye балаһыанньата. Ол олус интириэһинэй, тем более бу Аполлинария Дегтярева дебютнай киинэтэ буолар, бастыы киинэтэ. Тем более кини режиссер чүчү буолла дии. Биһиэхэ режиссер чүчү аҕыйах вообще по России, по миру диye курдук. Ол иһин олох интириэһинэй көрөргө оннук. Ана бу киинэбит өссө на реальных на реальных событиях киинэ буолбут. Бу Японияға 2000 жылларга буолбут случай. Онно биир ол фрагменын бу киинэҕэ ылан көрдөрөллөр өссө. Баар оннук. Дьигинэ олох би квартираҕа би маны квартира уһуннаҕа дии үс-түөрт хостоох квартира. Команда хүббэ отут киһи. Хүббэ отут киһи хостон хоско оннук бара сылдьаллар бу. Потому что үс-түөрт хос задействованный бу наарбаа буолуохтаах. Дьэ ону аппаратура, оборудование, ол актердар, бар съемочная команда ол би хостон би хоско көһө дьаллар бары. Олох туох интириэһинэй. Так, мантыкпытын уурукка сөп буолла да. Тустуут да. Кырдык тустуохха. Тус ол тура. Били картык оргу били ган уганна хоппа түргэн баар. Онтон ити киинэҕэ хуллар хөбүлээтим диэтин дии бэйэн. Киинэ киинэ холга хөбүлээтэ. Аха, туох ыарахаттары көрсөҕүнүй холобур? Орол. Орол. Оролтон тутулуктаах буолар. Кими онньуоххун, ол дьиннээхти көрдөрүөххүн наада. Бэн актерскай үөрэҕин хоох. Бэйэм актерскай үөрэҕим хоох. Аха. Онтон Ол иһин үөрэнэххин баарарым буо дите. Үөрэнэхпин дигинэ бириэмэ наада буолла дии, ону үөрэнэргэ. Ол иһин туох диэххэ сөп бу маны сектор шанс другим желающим. Ким киинэ уһуллуон баҕарар, эбэһээт ол үөрэхтээх диэн буотах. Киһиэхэ главное желание надо, баҕа надо. Баҕа надо. Баҕа күүстээх баҕалаах буоллаххына любой киинэ боруобалаан уһуллуон көрүөххүн сөп. Дьэ, отон хадра хатыаххын наада була камераттан куттанымыахха наада. Потом Бир элбэх тух ааһаҕын баа дьэ. Дьигинэ элбэх тугу ааһаҕын но хотя бы кыратык бастаан боруобалаан көрүөххэ сөп. Кыракый фрагменнарга, эпизодка диэби курдук, онтон уже бэйэттэн уже көстөн кэлэр бу. Хөбүлүүбүн дуу, хөбүлээбэппин бар бар эн миэнэ дии дьуутун не твою буолуон сөп. Ол иһин кыратык боруобалаан көрүөххэ наада дии саныыбын. Уутар буйда. Уонтукпутун. Чэ, халааппыт аты историялаах диэбитин дэ. Халааппыт олох историялаах. Онну киириэххэ аады. Бу халааты биир кыыс астаан күрэхпин ачыппыта. Дара? Билигин ол кыыс ойоҕум буолан олорор. Бу салаты первый раз боруобалаабытым мин. Короче, өссө кэпсиэххэ мандарин. Бу биһи салааппыт креветка с мандаринами диэн сөп. Ол биһи билигин креветканы кыратык обжарик гынабыт. Онтон биһиги мандарин эбэбит без косточки буолуон наада. Бу мандарины көрдөхпүнэ мин хаҥа дьылы ханан кэлин Но кыратык бу мандариммыт хайилик кеме кэлелик обычно мандарин бу китайскай новогодний мандариммыт в декабре хайа ситер минньээн барар диye. Курица курицаны манык дэббе хайыхпыт ажыттан тырыта туттан кутуохпут. Перец болгарский, в принципе, бу светофор болон хөп даҕаны, любой болон сөп. Укроп, петрушка. И листья салата. Листья салатов, листья салатов просто декор киэргэтэр буолар сөп. Уонна биһиманы бартыламмыт легкий майонезынан буккуйан бараммыт сиэнээбит. Онто бу Олус простой дьигинэ. Бу мат оппут бу горящий бытыр эбии кутан береппит. Эбии кутан береппит. Ай куйда хааллаҕына. Ореганалах. Туох чэнте? Орегано базилик. Базиликтаах ти. Песарыл креветка буста. Сөп, бу ман бытыр оппутун эбэбитте. Бу манна он тахара. Тахарыкка да. Шө бас студия тиһэр. Наша сыттаах болла дии. Ас сытынан туолла. Оппанки. Туга чугай. Оны кырдык изысканности. Эбен берекка. Оппутун өссө кэпсээрэ туох-туох киирэри? Бу оригами, базилик, смесь трав. Она придает изысканность. Бу курусабытыр, ол да өссө Өссө минньиэн миннитен берер диэххэ дии. Сөп. Аны төптөрү угабыт, уонна өссө уонча мүтэ. Уонча мүтэ кэтэһэбит дии. Тута түһүөхпүт. Ону кэтэһэ таарыйа билин салааппытын оҥоробут дии. Салааппыт оҥоробут. Креветка бүттэ. Халааппы плана үрдээх туох дитинде? Историялаах. Историялаах. Да, историялаах. Ол иһин ол историяны туһаныаххытын сөп. Баҕар холостой кыргыттар табаарыстаргытыгар дуу, таптыы көрбүт уолгутугар дуу астаан биэриэххитин сөп. Баҕар вдруг. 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 Сөп. Ханнык Мен балар асты турам. Сөп, мен мачо курусаны разделывайдым. Бу манна бартын кудокпут биир сала биир иһикке. Сара ото ди тохха кириэхэ ме киинэ битер төннүөххэ. Билигин хас бу ахсыс киинен таха турар диэтин. Ахсыс киинэ. Онтон присутствие получается по счету, ну, маны көрдөхпүтүнэ иккис киинем буолар дии. Ти Капхан диэн киинэ кэнниттэн присутствие ыҥырбыттара. Ну, ыҥырбыттар онно Туох оролун толордун онно? Детектив, следователь ролун толоруккун наада диэбиттэрэ. Дьэ, ону бурулаан көрүөххэ диэн буолбута. Хаддах ону кииримин хастым ээ, детектив, хаддах туттарын, хаптарын диэби курдукта. Серьезно, буолан курдукта. Туохуус хайаатыбыт, роботу киирэ хатаатыбыт. Дьэ онно киириммит, ону ол билбэккэ дьэ мин өссө. Оказывается, биир квартира иһигэр уһулуу буола турар эбит. Ол онно биһиги хайыыбыт. Аны оннук биһиги эпизодниктар буолахпыт дии. Эпизодник буолан билбэт үчүйдүк. Киинэ полностью хаддах буоларын. Ол иһин вопрос бөҕө бар, оны биир да эппиэт хоох. Кими да простууларбыны, тоҕо да простууларбыны, хайдах булбутун, кимий бу диэби курдук. Ол иһин почти биһиэхэ мин ролум бүтэһиккэ, бүтэһик дьикки көстөн кэлэр бу. Дьэ оны ол пресс-показка көрөммүн, ээ маннык эбит батта. Тугум дебе хомуллан кэлбитэ. Ото холобур эти киинэҕэ уһулламан бэҕэн көрөҕөн баһын бир. Көрөн. Оны манна сыыһа онньооппун диэн холору анализ Баар оннук. Оннук анализтыыбын. Даже бэйэҥ куолаһын туох буолааччы да, противный буолааччы. Диктофоҥҥа граммарын. Ону иккистии хатыыгын даҕаны кыаллыбат да. Күлүү нин ничего бааты күлэҕин. Онтон ыытаҕын. Онтукан туора мэһэйдээһэр дуу или ыыппат. Иккистээн оннук же күлэ хатыгын даҕаны хатымаппат. Ити актер буолар олох эмиэ ыараханардаах эбит, потому что эн ол геройун тугар киириэххин наада, ол аайы герой олоҕунан олорон көрүөххүн наада. Ол аата эн бүгүн үөрэ-көтө сылдьар буолаххына, эн бу билигин бу киинэҕэ хомуйа олорор киһи буолуохтааххын. Ким эрэ сүтэрбит курдук туттуоххун хаптыахтааххын диир курдуктаах. Отон режиссер эмиэ требованиета сүрдээх күүстээх буолуо. Маннык онньоо, инник көр, бидики хайыс диэбит кытта. Олнук отбор ааһар бу кастинг. Кастинг отбор ааһар, онно дьэ көрөллөр, онно бу киһи хатаан онньуу онньоон онньуур кыахтаах хөп туу, хуох туу диэн. Быһаараллар дьэ. Быһаараллар аhaa. Хаамай киинэҕэ биһи хайыы буолахпытына миэхэ хаамай ыарахан уруолум диэн тустук уруолун оонньообутум. Триумф диэн киинэҕэ. Сөп. Михаил Лукачевский киинэтэ Триумф диэн. Онно мин Дьоппуон олимпийскай чемпион оонньообутум, Юдзи Такада ролун толорбутум. Сөп сөп. Онно ол эттилэр эмиэхэ тустук буолаҕын дии. Ону мен дьигинэ боксербун буоллаа дии. Кыра оскуола үөрэнэ дьоммун боксаннан эчиллэн хин кыратык тугара баар бу знание. Но тустуу киэнэ ноль бу. Дьэ онно хаҥаттан үөрэттин. Хаҥаттан үөрэттилэр дьэ үс ый упту эчилиннибит. Биир күн эчиллии, биир күн тустуу, кардио, актерское мастерство. Дьиннээхтии олох алдьархай. Дьарыктанаҕын бабат да. А, дьиннээхтии бу. Эн ол киинэҕэ дьиннээхтии олимпийскай чемпиону көрдөрүөххүн наада. Ол иһин түһэн биэримиэххин наада. Төһүрдээх эппиэтинэстээх эбит. Улахан эппиэтинэс. Аны онтукут ол киһи тыыннаах иһин бу. Баар көрбүтэ буолуо, баар хайаабыта буолуо. Ол киһи хаддар миин онньообут иһин диэн. Ханыыра буолуо духулар Ду или үчүгэй молодец. Ол ровно мин курдук эбит диэн. Ону ону кынар тахпытына Агистан Димонов кэлэн кэпсиир этэ, көрдөрөр этэ. Маннык хүбэ биэрэр. Хүбэ биэрэр. Кини кинин киристаан димин. Аа, сөп сөп. Ото дьиннээх историятын кини билэр Кини кини билэр Ол иһин хас биирдии киинэҕэ олус ататын историялар буолаа дии. Ол дууһаҕын ууран туран диэн курдукта. Дууһаҕын ууран тураҥҥын. Тэрэ мандаринбытын астаатыбыт. Курсубутун өссө кыра хаалла. Сөп. Бу болгарский перец соломкой растынын, кыбастыны наадалар. Онно заправката туох четүтэ өссө? Биһиэхэ заправка легкий майонезынан ыламмыт буккуйа эбит. То сүрдээх судургу эбит дии. Эмиэ простой, легкай, легкай салат буолар. Бу мясной салат кэнниттэн хаамай сөбүлүүр салат. Элбэх киһи киэнэ мясной салат хаамай минньигэс, хаамай сөбүлүүр салааттара буолуохтаах. Оннук это хаҥа дьылга кэтэһэн-кэтэһэн диэн курдук да? Сыалый таас. Сыалый таас. Мясной салат диэн курдук да? Тутуу компания тугуор үлэлии сылдьаҕын буолаа били. Үлэлээн бөҕө бо. Үлэлиигин ол быһар ол успейдаан киинэҕэ уһуллаа. Үлэлиибин онно бириэмэ буламмын төһө да халааччы буолбутун иһин иһин биир ынаата уолаттар быстарыгар бааббын, үлэни ыытабын, наар сүбэлээн-амалаан, онно гынаммын дьоннорбун үлэлэрин чэпчэтэн, үлэлэрин түргэтэн биэрэр буолаам диэн. Оннуга. Уонна быыс буламмын ити ууллаатыбын онно-онно. Курусабытын көрүөххэ Бириэмэтэ ааспыт. Так, ааспыт. Şu бу буолакта. Хобайды. Олох үчүгэй буолбут. Бу мандариммыт косточка тоһуох буолуохтаах. И так аҕыйах биир-икки түбэһиэн сөп. Отон холобур итинник кутталлаах киинэ кэнниттэн эн туох сахалыы сиэринэн диэбиккэ били ыраастаныы иһин баар буолаа Баар. Туохха, допустим, ити киинэ уһулла турдаҕына туох бээ буолбута дии. Уот бараалбыта, чаһыы уһулан түспүтэ, уонна өссө люстра уһулан түспүтэ. Туран эрэ? Туран эрэ. Бары барыта команда атын иһигэр сылдьар буолаайы хоско. Ол люстрабыт атын хоско тур. Оны олан Кулла түстэ бэйэтэ. Туран. Ол тотон хим бит туора. Туора знак эбитэ дуу, туора таарыйан ааспыта эбитэ дуу, хадда эбитэ булар. Кутталлах паайа пата жохаддар. Кутталлах паайа. Де? Дара, маны мен кутан биһэбин ба. Аны кутабыт. Сөп. Переспин баран куттубут. Маны биһи аны хаалларыахха. Маны киэргэтэбит да. Маны биһи билигин буккуйуохха. Ну, курсабытын эмэ атын хикки көһөрө плайы. Көһөрө. Майонезпытын эбэбит. Сөп. Укроп, петрушка туохха барыаҕа, үрдүтүгэр. Кырбастаан кутабыт да. Декор курдук. Бастаан ити листья салат уурукпут тиреккэбитигэр. Үчүгэй баатык бу салааппытын формалаан бараммыт олордо аһыахпыт. Да, маннык киэргэтэн Киэргэтэн. Аспыт барыта бэлэм буолан эрэр. Билигин кылгас тохтобул кэнниттэн салхыы кэпсэтиэхпит. Мандариннаах эн токачык хаҥа дьыл Хаҥа дьылга хаҥа дьылга хайыаххыт дьоннор үһүс төрдүс салаат интириэһинэй курдук хайыахтарын сөп. Буһарыахтарын, оҥоруохтарын оҥоруохтарын сөп. Маны кып-кыра. Онно легкой хоос буолуо дигини. Легкой буолла дии. Легкой хоос буолар. Бу куурусса закуската эмиэ үрдээх судургу киһи өйдүүр дьэ түргэн эбит. Так, биһи Еще батык формулыққа. Да. Сарыл ото бэйэн дьонун туһунан кырдык кырдаппаккын да. Хунтаартан төрүттээхпин диэбитин. Хунтаартан төрүттээхпин. Дьоннорум иккиэннэрэ хунтаардар. Аҕам Элгээйи, ийэм Кутана. Бииргэ төрөөбүт? Бииргэ төрөөбүт түөппүт. Биир быраатым мин кэнниттэн кэлэр Михаил улахаммын. Биир орто быраатым следователь Ушнираҕа үлэлиир. Ол кэлэр быраатым Мирныйга бар, онно үлэлиир, Алросаҕа. Оны биир кыракый оскуола, оскуола оҕото. Эмиэ быраат. Эмиэ быраат. Түөрт уол. Түөрт уолгут. Түөрт уол. Аны мин бэйэм икки кыыстаахпын. Аҕам кыыс баҕарбыта миэхэ кэлбит буолан Ындык буолуо. Хаддар үсүһүм кыыс буолуон курдук эмиэ. Хаддара да? Хаддара чусудаан көрдөхпүнэ. Аҕан баҕа санаата эйиэхэ тиийэн кэлбит диэбит да. Аҕам баҕа санаата миэхэ тиийэн кэлбит буолалах. Тоннук эмиэ буолан хэппаҕат да. Аны аҕам кыммыта үс оҕолоох. Үс оҕолоох, үс үһүннэр кыыс. Бу манна кырбаатын. Дьиэҕэр ас астыгын. Биирдэ астыыр. Но от души, для души. Кэргэнин астыыр буолаа В основном кэргэним астыыр. Сарыл сүрэҕин туппут салат диэн да? Ааттаах туох туох? Пока аатам туппут дьон. Аат биэрэр ыарахан ол иһин. Дьэ. Бу мандариннаах буолан сладкая с этим буолар да, соленым диэн курдук да. Необычный баай. Сып-сапта түргэн баайдык астаатыбыт. Күндү көрөөччүлэр. Бу курдук горячий. Уонна Бириэмэтэ туох туох эбитти. Үрдэх туһалаах аһылык диэххэ түргэн оҕустук кэлэн бырааһынньыктар иэрин булахха дии. Манана кырытык эбиэххэ. Бу холор творчество була дии киинэ уһуллар, элбэх үлэ, сыра эмиэ барааһын, онно бэйэн тутуу үлэһитэ буллаан дии. Ону кытта били атын дьон холор өйдөөмөхтөрүн эмэһэ плайда холор. Тутууга үлэлии сылдьан киинэ уһуллар диэн холор үрдээх атын атын хайысхалар де. Ону быһааран биэрэр хара. Оттон бу киинэҕэ уһулларым, вообще эти контент оҥорорум, мен диэ курдук барыта хобби, увлечение олар буолаа дии. Бу дууһам сытар онно. Дууһам сытар. Онтон үлэм, соответственно, мин анныбар 15 киһилээхпит. Ол 15 киһим дьиэтин, уотун аһатан олорун наадаллаа дии. Миэхэ эрэнэннэр, миигин кытта бииргэ үлэлээннэр. Ол иһин мин, конечно, бэйэбин будущем улахан тутааччы, тутуһут курдук көрөбүн дигинэ. Бэйэм будущем. Ол иһин улахан эппиэтинэстээх үлэ, ол иһин будущийдаах тутуу, будущийдаах мин бэйэм олохпун оҥостуохпун сөп, атын дьоннор олохторун чочутан көмөлөһөн оҥоруохпун сөп диye курдук сөп. Ол иһин за ним есть будущее. Онтон бу киинэҕэ инники барта хобби, дууһам, вайб туох курдук буолар да. Өссө уһула кэлдиэхтэринэ уһуллаҕын. Өссө уһула кэлдиэхтэринэ кэлэбин бөҕө буолаайдым. Всегда открыт эһи предложениеларгытыгар. Уонна туох диэххэ сөп буолаа дии дьоҥҥо дакаастыыбын то что үөрэҕэ суох киһи киинэҕэ эмиэ даҕаны уһуллуон сөп диэн. Баҕалаах буолуох. Самое главное баҕалаах буолуоххутун наада уонна барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах буолар. Боролан көрөблахпыт это бу үрдээн хүрәхпит Хүрэҕэ ажытар. туппут диэтинде. Ну, нежная. Кыдыктаҕын дьэ. Да. Бу мандарина өссө аһары сладкая хоох буолан маннык хайыт дип. То сладкая амтан берер дьэ. Ойохпун кистээн таптааргын. Онна бу беконнаах курусуптан мен амсайабыт баа дьэ. Дигине бу маринада өссө 10-15 минута турдаана хоой буолар да. Хошу баар. Табыллы да. Ну, нежный. Нежный баар. Ну, туох курдук буола бу. Нар биир ас буолбакка необычный ас. Туохха киирэ қоя порционҥа неделя биирдэ. Дьоҥҥун күндү соһутуоххун баҕардаххына дьэ. Мону ирис, мультиварка, бутта. Уонна бу отун кыдьык приправатын амтана үөрэр эбит Тут орегано туох биэрэр изысканный. Быыс булан кэлэн ыалдьытаабыккар барҕа махтал, элбэх тутууну, элбэх үлэни баҕарабын. Уонна өссө элбэх киинэҕэ уһуллуо диэн эрэнэбин. Үлэ-хамнас интэн тахар баадьа. Интэ баҕа санаам тиийдин. Уонна эн бэйэн көрөөччүлэргэр уонна баҕа санааҕын тиэрдэргэр. Ото бастан туран улахан махтал эһиэхэ ыҥырбыккытыгар учу баатык маннык кэпсэтэн туран аһылык астаатыбыт. Эһиэхэ мен улахан хитиһиини. Зрительлэргэ этиэм этэ туохтан даҕаны халлыман, туохтан даҕаны тостуман, бэйэҕитигэр эринин, Уонна самое главное күүстээх баҕа санаалаах буолуоххутуннаан оччоо туу баар кыайыаххыт. Дьэ бу сарыал курдук минньигэс астаах буолун, дэлэгэй астаах буолун уонна минньигэстик аһаа!